Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Mi onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfottún onorar muntu kessú bidecor edde ar kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 8 tarík Jun 2026, aijjar hóbor óilde Israil edde Iranor dormiyanir mazé larái arekbar óiye de iín cúru goríyum buli acá gorír. Ziín Israil asé, itarar torfottún lagatar Lebanonor mazé hámla ókkol gorónor zoriya iínor juabor mazé Iranor torfottún tin sair bar goríyore aijja hámla ókkol goijjé, ziín Israilor eriya becá-becí zaga ókkolor mazé, ziyán Golan Heights asé, baade Tabriyas, Safed, baade Nazaret, Haifa, baade David, ziyán niki airport asé, yíanor mazé endilla hámla ókkol, mesailor tara ókkol mari, kessú kessú zagar mazé fori fuitte ar kessú kessú ottú taiyóre rukí diyé de yíanore video mutabek dahá giyé. Há, Israilor ziín military torfottún hoódde, air defense system ziín asé, iín bicí high alert or mazé, ar ziín Israilor education minister asé, itará elan gorédde ar ekkán school, modrasa zedukkún asé, iín beggín security reason olla buliyóre bon gorá giyé, en hoiyóre elan goijjé. Há, Iranor torfottún ziín Israilor military ókkole lagatar Lebanonor mazé hámla ókkol gorónor zoriya juabdari hísabe hámla goijjé, ar Israile ziín duniyaiye bon gorí diyé de, rukawot dhaille de, phosphorus bom ziín asé, iín loiyóre ziyán Beirut asé, yíanor subab Dahiya ziyán niki zaga asé, yíanor mazé hámla gorónor juabdari hísabe gorá giyé, en hoiyé, ar military torfottún Iranor fúañti fúañti hámla gorónor juab hísabe video message loi duniyar muntu aiccé de, ibá hámla goijjé de híba Israilore warning hísabe diyé, ossé zodi híinore no maniyóre lagatar Israile Lebanonor mazé hámla gorát táke de óite gile aró mozbutir sáte fúra cúru goríyum, endilla hoi juab diyé, ibá bos bana icára diyé de, mara cúru goródde óite gile hotornak gorí mariyum, endilla hoiyóre hoiyé, kiyólla hoilé tarár torfottún razinama zibá óiye, ibáre báñger ar ziín zulum ottasari Lebanonor pablik ókkol asé de itarar uore gorát asé, Amerikar support loi duniya nizam mari táikke. Aró hoódde, taráre ziín niki duniyaiye bon gorí diyé de átiyar, zibá phosphorus bom hoó, iínor zoriya becá-becí manúic ókkol gaat no foilleyó dháke guñça thoónot dá borbad zagói de héndilla bom ókkol maronor zoriya Lebanonor mazé bicí nuksani óiye, Lebanonor manúic fañs borat gorí ek borat becá-becí mosibotor hálotor mazé. Yíanolla buliyóre ziín Amerikar support loiyóre criminal ziín Israili fous ókkol asé, itará lagatar hámla ókkol Israile Lebanonore gorédde híyan barbar barbar zibá razinama asé, ibáre báinge de yíanor juab hísabe diya zar, endilla hoiyóre hoór. Ar ossé zodi sobok diyé de híba zodi no mano, no buzó de óite gile lagatar endilla aró mozbutir sáte juab diya zaibo, en hoiyóre Iranor torfottún elan goijjé de yíanore yó zana giyé. Ehá zettót mare Irane Israilor uore hámla goijjé, hé tunor fúañti fúañti zibá niki security minister Israilor asé, íte juab dedde, Irane dhoóñr golti goijjé, yíanor mare Iran zoli zoó foribó, endilla hoiyóre Twitter or mazé lekér. Fúañti fúañti Donald Trump zibá Amerikar president asé, itar torfóttun beca beci Amerikar media ókkol, Israelor media ókkolore hoódde, añí zibá Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu asé, itare kol goríyum ar Irane hámla goijjé dé yiánor juab no dibolla mana goríyum, endilla óiyoriyó hoór. Ar ite hoódde yián hámla goijjé dé híyanor mazé wafes juab dodde óito gile, añára zibá niki tibilor uore mamela hál goríbolla, hámicalla larái hótom goríbolla zin etodin mehénnot goijjí, iín sáf goríyoré hótom ói zaibógoi, ar larái dhoóñr ói zaibógoi, ar ossú zodi tará hámlar juab no dedde óito gile, ar hámla ibár zoriya honíkkor nuksani no, yiánolla bóliyoré juab no diyó, ar ossú zodi Israile endilla juab dedde óito gile, yáto 47 bosór, yáto 3000 bosór foijjonto larái ibár nicána tái zaibógoi, eén hoiyóre Donald Trump or torfóttun hoiyé hoódde yiánoré Amerikar media ókkol ar Israelor media ókkolor mazé lekédde yiánoreyó dahá giyé. Ehá, yiánor juab or mazé Israelor torfóttun endilla military ye zibá military r torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Effie Defrin hoóde itar torfóttun hoódde, Irane dhoóñr ekkán golti goijjé, Israeloré hámla goijjé dé yián. Ar Israelor military r torfóttun aró hoódde zibá niki endilla hámla goijjé, iínor juab muúntu hondilla gorí dibo dé, iínor babote añárar torfóttun entezam gorír, ar Lebanonor mazé yó lagatar añárar operation lagatar tákibo, ar beca beci hámla ókkol goríbaró entezam añárar torfóttun gorír, eén hoiyóre hoiyé. Fúañti fúañti tarár torfóttun hoódde Israelor hókumotor ejensi zibá niki Kuget zibá asé, ibáre sáf goríyoré tiya gorá félaiyé, hás gorí Gázar mazé ziín niki hána finar modot ókkol góle dé get ókkol asé, iínoré bon gorí diyé Iranor hámlar zoriya, endilla óiyoré hoór. Ar beca beci endilla security reason loiyoré añárar torfóttun iínoré anjamor mazé ana forer, hás gorí Gaza mazé góle dé zedún get ókkol asé, iínoré bon gorí diya giyé, Karim Shalom ar Rafah crossing ziyán asé, edin yíanoré yó bon gorí diyé, ar muúntu hoóñttu kúlibo dé iínor notification diya zaibó, endilla hoi elan goijjé. Ar Israelor torfóttun Gázar mazé hámla nogoríbo buli hoi wada goillé yó, goto 24 góntar mazé urusul hámla gorónor zoriya 10 zon cóhid óiye, aró 36 zon foijjonto zohóm óiye 24 góntar bútore. Iín ziín daktarhánar mazé aní faijjí, iínor gona asé dé, ziín tole táki giyé goi, rastar mazé foijjá táki giyé goi, iínor gona nái buli hoiyóre yó hoódde yiánoré yó zana giyé. Ehá, ziín niki héndilla tarár dormiyanir mazé larái ókkol solér, iínor zoriya duniya ódode urusulot fori giyé goi. Ar ziín héndilla Yurop dec ókkol baade héndilla Amerika, itará barbar héndilla ziín Iranor foreign minister asé, itará urusul telifón gorát asé. Ar telifón goríyoré tuáñra iín ki gorór, keén nogorór, héndilla hoiyóre yó elan gorér. Ar Jordanor torfóttun ó tarár air space ziín niki asé, iínoré bon gorí diyé. Ar hítarar uottún mesail ókkol fáçiyoré giyé dé yíanolla bóliyoré dectí ammar héndilla siren tó maitte dé dahá giyé. Ar Jordanor hawai addáre honó decóre larái goríbar moidan bointo nodibó, héndilla hoiyóre yó elan goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Ehá, iín óilde bidecór hóbor. Ziín niki Ruáingga ókkol asé, itará yó ehón becá bicí tokolifor hálotot Arkanor bútore taráttun zindigi goittí jahannamor mazé ek thukura boni giyé goi, héndilla hoiyóre yó hoór. Yíanolla dec sáriyoré honó dhíla nizor jan basaiyúm boi, eén hoiyóre beca diyé Ruáingga ókkol Bangladecór mazé aiyóre sára loibolla kucíc gorér, kintu héçe yó nakamiyab ódde dahá za. Ziín niki Bangladecór BJP ókkol asé, ítara arekbar endilla 16 zon foijjonto Ruáingga ókkol dóriyóre wafes Mongdor mare wafes duñrai diyé dé héçe Pempiu Congor hálor mukór gáñthi ziyán niki asé, yiánor mare Mog bagiye dóri felaiyé hoódde yiánor yó zana giyé. Endilla Budidongottún niyoliyóre aigiyói goi dé 16 zon foijjonto Ruáinggare ziín Bangladecór BJP asé, ítara dóriyóre Mongdor héçikka wafes duñrai diyé, ar wafes Mongdor mare góli baiccór mare Mog bagir gáñthi muntu zettót foijjé tará ítarare ruki rakí diyé. Inor maábol óilde Jun macór 6 tarikka raitor 10 baze ekkada bot loiyóre gura fuain dud há de endilla, fuain ódde asé de endilla 16 zon foijjonto manúic Ruáingga ziín Naf doriyare faraiyóre Bangladecór híkka aiyé dé héçe Bangladecór BJP ziín asé ítarar torfottún Jun macór héndilla dóri felaiyé, Jun macór 7 tarikka biínna fózorottó 5 baze wafes Mongdor uzu Manglaji fara fosín dhakottún ziín niki siyolor gira asé, yiánor baár dhikkattún ziyán niki hál asé Pempiu Congor, yiánottún gólibolla kucíc gorédde héçe Mog bagi ziín asé, ítarar torfottún dóriyóre ehón toitta bon gorí felaiyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítarare dóri lizailé yó becá-becí ehón zoddonor zoriya taráre endilla zoror mare bizar diyé, gura gara fuain ítara zoror bizer bar becá-becí guzorilé yó Mog bagi zalem inor torfottún honó kadar rahám nogoré, ódode lagatar zoror mare bizar diyóre raikké hoódde yiánor yó becá-becí Ruáingga ókkolor torfottún DVR or mare hóbor zanai. Eha ziín Mog bagi asé, ítara gura gura fuaindóróre dar rahám nogoríyoré endilla zoror mare bizar diyé dé yián Allaye Ruáingga koumoré honó kadar rastattún hímmot diyoré endilla wafes e zulum inor juab dibolla ar uggwá Ruáinggaye dua goríba buli acá gorír. Ar ze báiyain nine niki Ruáingga koumolla buli hoi átiyar dóijje, hítara ekzon loi ekzon bonboniyan nái, ar nizoré nize lidar boro dhoóñr kualaibolla ek báiyoré ek báiye mara dóra gorér, ar kemor mare óuccók goríbolla, kemor mare hókumot goríbolla ekzonoré ekzone pawar harahari diyoré endilla kotole am gorédde yiánor yó daházar. Fottí din raitta óile ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítara ordinary ziín asé, ítara gúm zailé yó endilla gulir abas fúner, ar ítara nitti dhoror mare yáto APBn fulice dóri loi zaibo buli yó dhor, yáto ziín niki átiyar dóijje dé asé, ítara ítara loráir douranor mare ziín ordinary Ruáingga masum ókkol asé, ítara moribó dé yiánor dhor, yáto endilla dahaiti ókkole góli góliyoré dahaiti goríbo dé yiánor dhor, yáto ziín niki dahaiti ókkol ar kidnapper ókkol asé, ítarar torfottún dóri loi zaiyoré thiañ ókkol usúl goríbo dé yiánor dhor, endilla dhoror mare beca diya Ruáingga ókkol endilla kemor mare zindigi gorér, ar kemoré cánti banaibolla buli hoiyoré, kemoré kontrol goríbolla buli hoiyoré organization ókkol din bodin becá-becí boner, kintu tarár faida tará far, kintu ziín ordinary Ruáingga asé, ítarar torfottún zulum hát asé, ar inor juab dibolla buliyoré lekáfora goijjé dé ítara duniyar uzu acá goríyoré duniyar muúntu insáf magi magi Facebook, Twitter, Instagram inoré oñçi eddhíkka eñrai féler, kintu duniyaye honó kada insáf noder bos bana tarár net thím furadde, honó kada faida nofar, ar beca diya elómdar odda elóm sarar bútore, ehón Ruáingar bútore busola beca diya elóm sara ziín asé, ítara zentará niki nizor zominolla buliyoré nizor jan kurban goríbolla adda toiyar óigiyoi dé yiánor yó daházar. Eha hítara torika ókkol nozaníle yó ítara torika gorédde iín noóile ítara criticize gorér, ítara loiyoré ítara fet faler, kintu ítara de nozaner, ítarare añára cíkai goi, ar añára cíkki de iínoré tarare ódode cíkaiyoré nizor azadir rasta ziyán asé, yíanoré faiyum fánlla, endilla báfiyoré honó activist elómdar báiyainde muúntu zaiyóre endilla ham gorédde dahá no zadde yíanolla bóliyoré Ruáingga ókkol din bodin lagatar duk tokolif becá bicí far, ar endilla zulumottún basiyoré zanoré de forwa no gorí buth loi Malaysia giyé de endilla Ruáingga iíno ehón Malaysia mare becá bicí hótara mare muúntu fori zargói. Kiyólla Malaysiar kessú NGO ókkol, ar kessú Mog bagir dalal ókkol, ar kessú Mog bagir lobi goróiya ókkol, ar kessú Bormar lobi goróiya ókkole endilla Ruáingga ókkolore Malaysia mare tákito no dibolla bóliyoré dhoilla bodhoilla hate speech ókkol Ruáingga koumor hélaf tuler, ar híinore beca diya organized crime hísabe ziín Malaysia mare asé de siyasi party ókkol asé, ítara estemal gorér, ar hítara estemal goríyoré siyasi faida ókkol loibolla bóliyoré endilla siyasot gorédde yíanor yó dahá zar. Endilla hálotor mare Ruáingga ókkolottún sóiyi rasta ki ar zomin tákile hondilla, no tákile hondilla, yían fottí ekzon buzí faijje, kintu hañi maitti himmot no dedde hísafe Allar nam loiyoré cúru goríyoré nizor zominolla bóliyoré arek zone mehénnot goríba bóli acá gorí. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla bóliyoré beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba bóli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.